saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua nĩ saa 3 sya wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo ũyĩetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda. Na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe Stephen Mule kũvũthĩĩsya ũtongoi wa Ruto ayasya nĩwaaisye mũsamo kwĩ ene nthĩ. President Ruto kũvyaĩa ĩtheka nzeke sya nthũ syake sya kĩũteti kana akasumbĩka tamu ũmwe. Rigathi Gachagua kũendeea kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa kũvindĩĩsya maũndũ mathũku ala maendee Kenya. Na mwaka wa 2025 kwambĩĩa na muutĩa mwingĩ wa kĩũteti Ũkamba nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwakosoa vanene silikalĩ ya Kenya Kwanza, aiweta kũvikĩa vau ta silikalĩ ĩte na mũsamo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Mule aweta kana ũneeni wĩ na atongoi silikalĩ ĩno ti wa kwendeesya, ateo nĩ wa kũtelemya ene nthĩ. Vaa ayolota ndeto sya minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, aiweta ta sya kũtelemya amũika o na kwĩthĩwa me na ũthasyo wa ũneeni mĩtandaonĩ. Mule nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto, aiweta kana oyu ene nthĩ ma Kenya matũngĩte ilĩko syoo vala ve ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo, kwĩthĩwa aũngamĩte na mwene nthĩ. Vaa Mule ayongeleela vinya ndeto sya minista mũvĩanĩ wa Labour, Alfred Mutua, ũla ũnawetie kana no nginya Kalonzo Musyoka akanewa ndaĩa nĩ atongoi vaa nthĩ ya Kenya. Aneenea kĩĩ ĩtina wa misa kanisanĩ wa Katoleki kũũya Ngũlũnĩ. Boni Mũtisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũyũmbe Stephen Mutinda Mule aineena nza wa kanisa ũyũ wa Katoleki wa Ngũlũnĩ, amwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũeka ũtelemya ene nthĩ ma Kenya, na mũno mũno amũika. Aiweta ene nthĩ ma Kenya ta manengetwe ũthasyo nĩ katiba kwĩelesya na kũendeea na ũkosoa silikalĩ na nzĩa ila mbaĩlu. Wĩoo nĩonie Mheshimiwa Murkomen eitisya syana, eiasya masola andũ simũnĩ makomanĩa kotinĩ. Nataka niambie Mheshimiwa Murkomen, you are a lawyer and now you are the Minister for Interior. You cannot start the year by threatening the youth. And you cannot start the year by curtailing what we fought for, freedom of speech. Enda wĩe mũnene aku Ruto aekane na ũvũngũ na ithũkũma mwene nthĩ na aiekana na anake. Ndwĩona mwanake ũkũmũsola. Vaa aiweta kana ene nthĩ nĩmaĩle kũendeea na ũngama na ũw'o vamwe na atongoi. Aiweta kana ene nthĩ ma Kenya nĩmakolete ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩthĩwa yĩ na ũkengani mwingĩ kwĩ mwene nthĩ na maũndũ ala yĩendee na ũtwaĩĩsya mataĩlĩte kwĩ mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Sisi kama Wakenya tutasimama imara na tuendelee kuombea nchi yetu, lakini sauti ya Mkenya itakuwa moja kuokoa nchi hii. And that's why we are saying 2025 is the year for the people, and the people will decide. And I can tell you, kama Mheshimiwa Mule imetembea Kenya mzima, Kenyans have already decided enough is enough with Kenya Kwanza government, enough is enough with Mheshimiwa Ruto, enough is enough with overtaxation, enough is enough with abduction, enough is enough with all manner of things. Vaa ayendekethya vata wa kũendeea na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, aikũlya ene nthĩ onthe kũendeea na ũkwatĩanĩa na kũtũnga vinya vamwe na mũno mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aiweta kana mbaĩ ila ingĩ nĩimĩte kũamũa na kũkwata ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. No vala ĩvikie, no lasima twĩtũngĩanĩa vamwe na tũivoyanĩa nũndũ ĩ ndolooto ĩsyaĩtye Ũkamba. Ĩsyaĩtye va? Na nzisyei nesa. Wĩsĩ kũu kwitũ no ithyĩ, Father, kũu kwitũ ai no ithyĩ tũtaendaa mĩkutanonĩ. Nĩnaendie Trans Nzoia neethĩa kĩwanza kĩana kĩĩ kya primary school kyusĩe andũ makwatene ta nguku meteele Kalonzo. Aĩ nawe ve o mũndũ ũilyĩ hotelinĩ. Ndai kyumwa, ndai mathikonĩ, ndai mĩaonĩ ya chief, mĩkutanonĩ ya chief, na no kwasya Kalonzo ndatonya, ĩkala ovu. Ekale va? Ta kanisa nĩmũkũlya kwa ndaĩa, nthĩ vala ĩvikie, nĩkwenda mboya ala twĩ ũvinzaninĩ, mũtũvoyee. O ĩngĩ, mũyumbe Mule nĩwakwata mbau ndeto sya ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Masaku na ũla ĩngĩ nĩ minista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, Doctor Alfred Mutua, ũla matukũ mavũthũ ũnaneenie na kũweta no nginya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo anengwe ndaĩa. Mule aiweta kana ii nĩ ndeto syoo kuma kwĩ atongoi na nĩw'o wasya wa mbaĩ ĩno ya Mũkamba. Kwoou nye kĩla ndonya ũnenga mbaĩ ya Mũkamba, mbaĩ ya Lĩlĩ, mwaka mweũ. Nũndũ ĩnĩsĩ mbaĩ ĩno ũndũ yĩilyĩ. Tũtũngĩanĩei vinya witũ vamwe, na tũinenga Mheshimiwa Kalonzo ndaĩa. Na nenda ũtũtũngĩa Gavana Mutua mũvea ĩ mwanya. Eĩ na mũkutano ĩ Manzonĩ. Na aisyo, nũndũ ndyendaa syĩndũ sya nzukũ, aisye Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka anengwe ndaĩa. Na kĩu ĩkyo twĩkwasya ta mbaĩ. Nĩ kana twatialya o mwaka ũmwe. Last year, ala tũnatembeaa, tũnamwĩaa myaka nĩ ĩlĩ, Sami. Mwaka wa ũthĩnany'a silikalĩ ĩvo no mwaka wĩkũ? O ũmwe. Na nũndũ wa muutĩ ũla Mheshimiwa Kalonzo ũkwendeka nthĩ ya Kenya, nũndũ wa kũũngama ũla ũw'o na kwoneka atonya ũtw'ĩka Kibaki wa kelĩ, andũ ala tũneethĩie Mumias manaĩ aingĩ ala manaĩ na Mheshimiwa Ruto Mumias Complex. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwavũthĩĩsya nzeke kuma kwĩ nthũ syake sya kĩũteti sya kana akasumbĩka taamu ũmwe. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kũũya Dagoretti ya ĩũlũ Ilovi, Ruto nĩwasya no Ngai e weka ũla ũkatonya kũmanya ũla ũkasumbĩka Kenya. Aithingĩlĩĩla ũndũ walikangĩle ũtongoinĩ wake o na kwĩthĩwa vaĩ na ũvinzani mũnene. Nĩwakũlya Akenya monanie kũũngama kũnene na mũtongoi wa ODM, Raila Odinga, kavindanĩ kaa weteelete kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa AU mwainĩ twathi wa kelĩ mwakanĩ ũũ, ayasya kana ũsindi wake ũkeethĩwa ũtethyo mũnene kwĩ nthĩ ya Kenya. Caleb Kyalo ena maũvoo. Ũthaithinĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ kanisanĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Dagoretti ya ĩũlũ, Mũsumbĩ Ruto nĩwavyaĩe ĩtheka ũneeni wa ala meũmũweta ta ũkwĩthĩwa e mũsumbĩ wa mbee Kenya kũtongoesya kwa ĩlungu yĩmwe, kana one term. Ruto easya kana o na eka kĩngĩ kwake nĩ kyama kĩnini kwa kwĩthĩwa e mũsumbĩ kwa ĩlungu yĩmwe, nũndũ kwĩ ala maĩkĩĩaa kana ndatw'ĩka mũsumbĩ. Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma, kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So, Mungu ni nani? Si ndio? So, mimi nimefurahi sana kwamba Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo, I am a very proud president of the Republic of Kenya. Kenya haitakwama. Kenya haitateleza. Kenya haitaanguka. Kenya itasimama imara na tutapiga hatua ya kwenda mbele kama taifa, because that is the will of God for our country. Mungu ameanza kuponya uchumi wa taifa letu la Kenya. Mahali inflation ilikuwa, sio mahali iko sasa. Mahali dola ilikuwa, sio mahali iko sasa. Mũtongoesya ũũ wa ita sya Kenya ĩngĩ nĩwaelesya kana savalĩ yake ya kĩũteti vai ũmwe weesĩ kana nũvikĩa kĩwango kĩĩ, na kĩtuminĩ kĩu kĩla oyu ũkwenda mũno nĩ kwamba ũkwatanĩthya nthĩ yonthe kwa kũmantha ũnyanya kuma kĩla kona ya Kenya. God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya. And I have every intention to make sure that we transform our nation. Ndio sababu niko tayari kuungana na viongozi wote na kuunganisha Wakenya wote, ndio tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwa Kenya hii, na tuweze kutekeleza ile mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya. Because one man cannot do it. One party cannot do it. One region cannot do it. But together, united, people from all communities, all region, all political formations, every ethnic community, every religion, all of us united, we can achieve much together. Kavindanĩ o kau, Ruto nĩwendaa Akenya mamũkwate mbau Raila Amolo Odinga savalĩnĩ yake ya kũmantha kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Africa kana AU, na kwenda ala mambĩĩisye ũvũa Raila mamanye kana kĩvĩla kĩĩ ti kwa vaita wake, ĩndĩ nĩ kwa vaita wa nthĩ ya Kenya na Africa yonthe. Mkiombea serikali yetu, pia mkumbuke our friend, our leader, our elder, Raila Amolo Odinga, kwa ile maombi tunamwombea awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Pray for him as you pray for the nation, because that position is not his, it is for the whole continent and it is ours as a country. Mimi nashangaa sana ati kuna Wakenya wanaomba mambo sio, ati sasa wewe hujaomba hiyo kiti. Eh? Haushindani na yeye. Sasa unamuuliza nini? Let us have goodwill for Kenyans. Ndio tutafute hiyo ya AU, tukipata, tutafute ingine, tutafute ingine, tutafute ingine kwa heshima ya taifa letu la Kenya. Raila ekomana na ũsindani mũvyũ kuma kũla kwĩ Mahmoud Ali wa nthĩ ya Djibouti na Richard Randriamandrato wa nthĩ ya Madagascar. Hatujui kutakuwa namna gani. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaendeea kũmũtũla mũtĩ President William Ruto kwa maũndũ mathũku ala maendee Kenya kwa kwĩkala ta ũtesĩ kana nĩmaendee. Gachagua na ũla ũnaĩ mũnyanyae wa vakuvĩ na President Ruto eelesya kana President Ruto nĩwe ũtumĩte vethĩwa na maũthũku ala maendee nthĩ ya Kenya na maũneeni mathũku ala maendee. Aimũtũla mũtĩ nũndũ wa maũndũ ala makekwĩkĩka ũtongoi wake walũngwa, na mũno ũneeni wa numano kuma kwĩ anyanyae. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kanisanĩ wa AIPCA Dandora, Embakasi North, mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũnini ũũ wa president ũnavetangiwe kĩvĩlanĩ nĩwamũsũngĩa President Ruto kwa ndeto syake sya kũweta kana asyai ta maĩlĩte ũvundĩsya syana syoo mĩtuo mĩseo na mĩendele, aimũtavya kana kĩu ta asyai mai na thĩna nakyo, ĩndĩ alilikane kana nĩwe wambĩĩie ũndũ wa mbumangano na ndeto mbai sya kĩsiasa ĩvindanĩ yĩ navu ĩtina. Na mimi ningetaka tu niseme kwa heshima kubwa sana kwa rais wetu. Tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo, rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya, tutawalea. Lakini rais, hata wewe, hii matusi, wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Si ni yeye alisema? Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko. Siku Mungu atafika atakuweka. That time will come. Gachagua ĩngĩ nũmbũla mũtĩ President kwa kwĩtha ende na ũlyaĩlya ambunge ala na anyanyae make maineena ndeto mbai kũla kwĩ mwene nthĩ, o na saa ingĩ kũthekaa maweta kĩndũ kĩthũku, aiweta kĩu yu ta kĩendee ũmũvaka we na serikali yake ndaka. Ayumanĩa vanene tambya ya oyu mĩtũkĩ ya mũmbunge wa Dadaab, Farah Maalim, ũla e ũmbanonĩ ũmwe na President kũya Kerio Valley, wakana mũvĩtu ũnaneenie ndeto mbai na itonya kũthũthĩa mũuo wa ene nthĩ. Huyu mheshimiwa umetoa hapa Garissa ametukana wamama, ile matusi ya wamama inafanya sisi tulie machozi. There is something you can never say about our women. Na mimi nikiangalia rais hapo, nimeona anacheka. Hawa vijana ya kwako ya Rift Valley wanatukana kila mtu. So, much as you are telling us that we have not brought our children up well, Before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais, na huambii hii viongozi wacha matusi. Hayo matusi huyu mheshimiwa wa Garissa alitoa, watoto wakiwa pale na wamama. And then unaambia hii watoto muache matusi. Na wewe kiongozi uko pale unatoa matusi, unatusi wamama wetu. Kavindanĩ kau nĩwatũla mũtĩ serikali kwa kwĩtha yĩendee na ũselesya kũseũvw'a kwa nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, aiweta nĩ ta ve na ĩvango ĩvangĩthye na ene nthĩ ta matayĩsĩ, ayĩtya ũtethyo kwa nthĩ sya nza kũlikĩlĩĩla kwĩthĩwa na nzama ĩ mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka ene nthĩ methe matonya ũsakũana ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027. Ripoti ya Kriegler ilisema we need to have elections, to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome. Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi, hakuna pahali unaenda, tutaongeza. Na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election. Joseph Kitheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, mwaka mweũ wa 2025 wambĩĩie na muutĩa mwingĩ wa kĩũteti kuma Ũkamba, na ũneenany'a mũkũũ wa ngwatanĩo ya ateti ĩlembetanĩ yĩĩ, ũla yu ũthayũũkiw'e ĩngĩ savalĩnĩ ya kelĩ, ũtongoew'e nĩ minista wa oyu wa Labour na ngavana wa tene wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua. Minista Mutua nũneetanĩte ũmbano wa ateti na asomi onthe kuma Ũkamba, ate atongoi kuma mũlengonĩ wa Wiper na aingĩ mũno kuma kyamanĩ kya President maineevika. Wonany'o wa watũkanu mũnene kũkonya mĩũngamo na nzĩa ila nguthu ii sya kĩũteti ivanĩĩe kwĩsĩla ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ũũ nĩ mwaka mweũ wa 2025, na ĩkũmbĩ ya siasa nĩyasyokethya. Nũneenany'a muutĩa ĩũlũ wa ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba nĩwĩkinyĩie mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ. Savalĩ ũũ ũtongoew'e nĩ Ndakĩtalĩ Alfred Mutua nthĩnĩ wa ĩkomano ya ateti na atongoi vamwe na asomi mũkaawanĩ ũmwe kaũntĩnĩ ya Masakũ. Yaani twĩkie mbaĩ syonthe Kenya, syonthe Kenya. Ateo ĩmwe me silikalĩnĩ. Mbaĩ ĩla ĩtiwe vaa yeng'ethetye no mbaĩ ya Mũkamba. And I'm just stating a fact. I'm just stating a fact. Ti ati kĩu nĩ kĩndũ kya kwĩsilya mũno. Nĩ ukweli wa mambo. Yu andũ ala mate silikalĩnĩ no Akamba. Mũkamba ĩndĩ na nzaa sitũ, na thĩna witũ atũkwatie, tũte na kĩw'ũ, tũte na kyaũ, tũkwenda malĩ. Yu ti ũthela wa yanza. Kana aneena naĩ? Ateo tinye ngũamũa, ninyu mũkũamũa. Tinye atongoi mwĩ vaa? Inyu mũkwĩka ata? Mũkũamũa ta mbaĩ, tĩĩkala nza, kana tĩthi ata? Yĩĩ ti ĩvinda ya mbee kwa ateti kuma Ũkamba kwĩtya kĩkalo kya kũneenanĩsya ũũmwe wa mbaĩ ĩĩ. Mwakanĩ mũvĩtu, ũla waĩ seneta wa mbee wa kaũntĩ ya Masakũ, Johnson Nduya Mũthama, nĩweeyumĩlilye sanzũ kũmũkũlya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, aete vamwe Akamba kũsũanĩa ũnĩ wa mbaĩ ĩĩ kĩũteti, ũmbano ũla kũvikĩa ũmũnthĩ ũtaaĩsa kwĩanĩa. Ve nĩkĩ ũmbano Akamba maneenany'e? Tũteũkaasya mekanai na syama. Syama tikaatĩĩe ĩtina. Twambe ũneenany'a tĩkũlany'a atĩĩ, tĩkũthaw'a va nake Mũthama ew'aa ate mũndũũme ũtekya ngundi Kenya? Nĩmũnoonie Mũthama aseũvye kyama kĩtawa UDA na kĩnaete serikali. Oh, yes. Na ũmũnthĩ, Eka Akamba ala mananengiwe ivĩla sya ũtũmwa nĩ ũmwe. Vala keki, vala keki ĩkũtilĩlwa. Vala keki ĩkũtilĩlwa. Vai Mũkamba wĩvo. God's timing is the best. So mwana ye, don't give up hope. Don't give up hope. Go and tell Ruto, whom we know, I know him, we know him. Kalonzo ambia, I convene a meeting of the community. And he will not be there. And there, ona tũikaneena Kalonzo atw'ĩke president kana ndakatw'ĩke. No. Twĩtha twĩneena what to do about this community. Ateo ũmbanonĩ ũũ wa kwĩ Wakatano, mang'anda ma ũteti kuma Ũkamba, Kalonzo, magavana ma tene ma kaũnti ilĩ sya Ũkamba, Professor Kivutha Kibwana, o ũndũ ũmwe na Mwandu Charity Kaluki Ngilu, vamwe na magavana ma oyu kaũntinĩ ii itatũ, Mwandu Wavinya Ndeti, Gavana Mutula Kilonzo Junior na Julius Makau Malombe, onthe maineevika. Ayumbe kyamanĩ kya Wiper vai ũmwe ũneekonya na ĩkomano yĩĩ, na yĩla kwĩanana na CS Mutua, yĩnathoketw'e kĩla Mũkamba evo Kalonzo. My dream would be for me to have a meeting with the leaders, together with Kalonzo Musyoka, Muthama, and all the other senior leaders of Ukambani, TCMA ĩmwe, nĩ kana wone ta newa ndaĩa nene mũno. Na nĩmendete. Ateo nũndũ me vala maĩ na vala ti, tieteela syana syĩsũkw'a nĩ kana tambĩe kwĩvanga. Tyo we? Tiambĩa savalĩ na timĩa karibuni, tuendelee hii safari ni yetu sisi wote. Ateti ũmbanonĩ ũũ nĩmanalũmĩlĩilye vata wa kũthũkũmana na silikalĩ ya oyu ya President William Ruto, maiweta mbaĩ ila ingĩ syonthe syĩ silikalĩnĩ, na vayĩ na vata Ũkamba ũendee kwĩkala ũtumonĩ o na vanini. Tũatĩĩeni mũsumbĩ vaa wĩ, nũndũ vaa wĩ nĩvo ve kĩndũ, vaya ũte vai kĩndũ. Nzaluo nimanyie na syathiku, Akisii nĩmamanyie na mathiku, Akuria nĩmamanyie na mathiku. Twĩkatate kwĩtĩkĩla twĩwe kana ithyĩ Akamba aĩ twĩ ma ũvinzani. Nĩtwĩsĩ vala vatonya kuma kĩndũ no serikalĩnĩ, na ndũkoma ng'ombe ũimĩthela kana ũimĩvũa. No mbaka tũvoovye, tũpembelese, tũneene nesa, nĩ kana tũkwate syĩndũ syũke Ũkamba. Nĩna mũĩkĩĩo kana Mũsumbĩ William Ruto ena vata na Akamba na nũkwenda Akamba, ĩndĩ Akamba nĩmaaĩie mũkwatĩle. Nĩwete kana ndikawete ĩndĩ? Nĩwete kana ndikawete? Weta. Mũsumbĩ William Ruto ena vata na Akamba, nũkwenda Akamba, nũkwenda ũmanenga mawĩa silikalĩnĩ, nũkwenda kũete mbesa mbingĩ sya budget ya syĩndũ isu mũweta Ũkamba, ĩndĩ Akamba mwakwatisye nzukũ. Ve effects mbingĩ mũno sya kwĩkala ũtee wa silikalĩ. Wasisya Akamba nĩtaĩte mũno kwa public service. Myaka 15 mĩvĩtu, ũkasisya Akamba nĩmaendee na ũtheea. Kũu silikalĩnĩ, kũu public service, maendee na ũthela. Na yu kũlea kwĩyumĩlya kwa ateti ma kyama kya Wiper evo Kalonzo ĩkomanonĩ yĩĩ nĩ ũĩkĩĩthyo mũnene kana Wiper ĩyũmbanĩtye kwĩkũny'a na ũteti wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto, ũla ũendee kũsukumĩĩsw'a Ũkamba nĩ Minista Daktari Alfred Mutua, vala aatĩĩi na anyanya ma vakuvĩ ma Kalonzo meũweta Wiper yĩmantha ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027, kwĩsĩla ngwatanĩo na ateti kĩvathũkany'o. Evo ũla ũnaĩ mũnini wa President William Ruto na ũnavetangiwe kuma kĩvĩlanĩ mwaka mũvĩtu, Rigathi Gachagua, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũmũtw'ĩkĩthya President Ruto mũsumbĩ wa term ũmwe. A direct question. Is Wiper going to form an alliance with Rigathi Gachagua? Yes, Wiper will form an alliance with Rigathi Gachagua. Will form a big alliance which will win 50 plus 1 round one. Kana matew'aa nthĩ, yu mew'e syakwa. Na Mũthama etĩtye kĩvĩla kĩu aketya na Moi, aketya na Raila, aketya na Kibaki, aketya na Raila, aketya na Kalonzo, ona neetisye na Ngilu. Mbaitũ nĩ kĩasa kwĩ ngingo ya ndwĩa. Nũngĩ vaa wĩasya ndwĩa nĩ tata ũkwate ngingo yayo nũtia wamanya wĩa vala ũeme. Kwoou ti kya kwĩta ngu. Ĩno ĩw'a andũ maineena, we kwa ndavya andũ maineena vaa ethwa mwana witũ aendete na Eugene Wamalwa, Meli, ona Kioni ana ivo nũendie. Ũmũnthĩ kĩvĩla kya Kathiani kĩ, ko kya Masaku na Kitui na Makueni. Kĩenda mũvango Mũthama anavangie Ruto anosa. Ethĩwa ĩmwenda kũoĩw'a nesa ũvoo wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, matavyei maeke ũtia mũndũ mũe ũũ wĩ mũtheo wa nyũmba, makamanthe ũngĩ Turkana. No kũkũ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. No ndatĩka mbũthũ nini wĩthĩane nake Erastus Kĩthuku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mũtesi akwa. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU kaũndĩnĩ ya Masakũ Peter Thuva nĩwenda minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi silikalĩnĩ nene Doctor Alfred Mutua ndaketĩkĩle kũtũmĩka kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba na kwananga kula sya Akamba. Thuva ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwavũthĩĩsye vanene ũmbano ũla ũnatwaĩĩw'e nĩ Mutua, aiweta ũnaĩ wa kĩũteti ĩndĩ ti ũmbano wa Akamba na nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ ĩvango ya kũvalaany'a mĩvango ya kĩũteti ya ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũtumĩa Peter Kioko Thuva, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwamũkosoa vanene Doctor Alfred Mutua kwa kĩla wamũweta ũendee na ũtũmĩka kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba na kwanangĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper kula syake sya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Ndenda yu minista ũsu mũvĩanĩ wa ũthũkũmi atwaĩĩsye wĩa wake wa minista na kũekana na maũndũ ma kĩũteti. Tũkũlya minista wa Labour, vandũ va kũka kwambĩĩa kũvanga siasa syaku kũũ Ũkamba, tũikwenda. Kwata wĩa ũla ũnengetwe wa minista, na ethwa wĩw'a ũtatonya wĩa minista, tafadhali Puta, ũke tũkomane naku. Nũndũ we wenda ũvalaany'a Kalonzo, na tũiĩtĩkĩla. Ngewa ya kũkengwa kuma tene yu tũiĩtĩkĩla. Tafadhali, ngewa ya kũmbanĩasya andũ mĩkaawanĩ, nũndũ wĩ na mbesa, ĩsu ĩtwalea ta Akamba. Wenda ĩta Akamba, twĩte vaa stadium, ithyonthe, atongoi, tũke tũneene. Ĩndĩ ti kũnengae andũ 500 ũvingĩe mũkaawanĩ, na ũyasya wĩũmbanĩte na atongoi ma Kamba. Kĩu nĩtwalea. Asi onthe atumĩa ala mo Kambanĩ nũmesĩ, na andũ ala me ma siasa nũmesĩ. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane vamwe na kũneena na wasya ũmwe, kũendeea na ũmũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa ũsakũani wa 2027, nĩ kenda mbaĩ ya Mũkamba ĩtonye ũkwata ĩvuso ya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya. Ithyĩ Akamba tũyenda ũtũmĩwa naĩ, nũndũ kwĩ andũ meũtũmĩwa nĩ andũ kuma nza makokovananasya mbaĩ ya Mũkamba. Na ithyĩ twĩ na ndongoi ĩla tũmĩsĩ, twĩ na ndongoi ũmwe kũũ Kamba ĩtawa Kalonzo, na tũikwenda mũndũ oke ũthokoany'a Akamba nũndũ wa kula sya 2027. Nĩtwona andũ asu maithyũũka kĩla vandũ manengetwe mbesa nĩ kenda mavalaany'e andũ. Ĩndĩ nĩngũkũlya mbaĩ ya Mũkamba, mũndũ wa Makueni, mũndũ wa Masakũ, mũndũ wa Kitui, nĩtwenda ithyĩ Akamba asu ma vau ithyonthe tũkwatane, na tũikwata Mũkamba ũmwe wĩtawa Kalonzo mbau. O na ethwa wĩ wa kyama kĩva, tũmũkwate mbau 2027, nake Kalonzo ayũkĩla atambye, avike Central, akwatane na mbaĩ ya Central, na aisyoka atambye, avike kwa Natembeya, atembee mbaka Western, nginya kĩvĩla kĩĩ twose 2027. Nũndũ nĩtũkwona mathĩna maingĩ, na nĩtũkwona ũkombo mwingĩ, na no mbaka mbaĩ ya Mũkamba yu nĩ ĩvinda yitũ, naitũ twaĩle ũsama. Twalea ũsama yĩĩ, mwa tũikasama ĩngĩ. Ũu ũkwa ĩvinda ĩla mawoni me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa ũmbano ũla ũnatongoew'e nĩ minista mũveani wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua mũkaawanĩ ũmwe Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Tũkwenda haki ĩno yitũ. Tyo we? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Wewe ndio Mungu ambaye unatupatia ushindi. Kuma ũtũinĩ mũvũthũ wa Katũndũ Makĩma Ũkamba wa Mwea kauntinĩ ya Embu, twĩkomana na Derrick Mũtũnga Ndũlũ, na ũla nĩ mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE mwakanĩ wa 2024, vaa sub-kauntinĩ ĩno ya Mwea, kwa kũkwata alama ya A minus sukulunĩ wa imwana wa Wachoro. Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara. Ũtaĩo kwa ĩvinda ya mbee nĩweekũmbĩla ũtũinĩ ũyũ kwĩsĩla Derrick, na ũla umĩte mũsyĩnĩ wĩna ũkwati mũnini, na vala ũkũtũelesya kana vitii yake masomonĩ kwĩtũma atekũlwa nĩ alimũ make, o vamwe na kũmũkĩa Ngai, nĩsyo inatumie aandĩkĩthya maũsũngĩo aya ma kwendeesya. My grade A minus is attributed to nũndũ wa hard work na self dedication ĩla nĩneekaa nĩ sukulu, though sometimes kwĩthaa challenges, lakini nĩthaa nĩtataa kũ some of them nga avoid kenda nĩ attribute my success. Nĩtũngĩa Ngai mũvea, asyai makwa mũvea, na pia our school also and our principal, Mr. Munyizi, for all the support that they have provided. My advice to other students ala me sukulu nĩ atĩ kana kwĩtha wĩ focused na masomo for the period being. Derrick eweta ndoto yake nĩ kwĩyũnga na kĩmanyĩsyo kĩnene kya Nairobi, kũsomea maũndũ ma ũinjinia, na vala waumya ũkũlyo kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kũmũtetheesya kwona kana ndoto yake nĩyeanĩa. Nenda kũi University of Nairobi, and I'll be very happy to do my dream course, which is mechanical engineering. No tũkũlye andũ ma mũvea mũseo matũkwatĩĩsye nthĩnĩ ya the next door. Asyai make o vamwe na ala ma vakuvĩ nake nĩmaelesya kwĩanĩwa na ũtanu woo nĩ kwondũ wa kũvĩtũka kwake, maimũkathĩĩa Derrick ta mwana wĩ vitii na ũte ũsuke kuma ũnininĩ wake. Nĩ ũtanu mũnene kwĩ ithyĩ ta asyai, ta nũnambĩkĩthya mũno nũndũ nanengie, no ndyaasya kuma my effort to kũparticipate nthĩnĩ ya success yake. Nĩwambĩte kwĩka mũtiani makĩma na akavalũka. Na twamũencourage, twamwĩa aripi nũndũ kũvalũka yĩmwe ti ko kũvalũka ya vyũ. Na atwĩtĩkĩla, na he has been so cooperative. Mũtũnga ethĩtwe mwanafunzi wakwa kuma kĩlasi kya mbee mpaka kya nyanya, na ethĩtwe mwana wĩ vitii mũno masomonĩ make, na nokyo kĩtumi ũkwatie mũtianinĩ wake wa kĩlasi kya form 4 akwata alama ya A minus. Kwoou nĩna mũvea, nĩngũmwĩyonea ta mwalimũ wake, na nĩmwendea kũendeea kũseo na kũminũkĩlya nesa akakwate wĩa wa kũmũtethya matukũnĩ mokĩte. Ĩla ta pastor wake nĩ na ũtanu mũnene mũno nũndũ wa kwĩthĩwa kĩla tũvoyete nũndũ wa kwĩthĩwa aiketwe mũtiani woo nesa. Nĩ ũmwe ũla ũtatũvalũkya. Na ala angĩ mekie o nesa, we nĩwĩkie nesa mbee. Ndyasya Mbivilia yasya Ngai nĩũathimaa wĩa wa moko maitũ. Na o ta ũu wĩa ũũ mwanake ũtethisye nĩ mũseo, na nĩtũũtanĩa ta kanisa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Katũndũ, Makĩma, kauntinĩ ya Embu, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtũkwĩtya ũekeo nũndũ wa kĩu kyeethĩwa, ĩndĩ nĩtũũtũngĩlĩĩla vala Derrick Mũtũnga Ndũlũ kuma ũtũinĩ wa Katũndũ Makima, Ũkamba wa Mwea, kauntinĩ ya Embu, nĩwe mũmanyĩw'a ũla ũnatongoetye nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũvĩtu sub-kauntinĩ ĩno ya Mwea kwa kũkwata alama ya A minus sukulunĩ wa Wachoro Boys. O vamwe na Derrick kwĩtha aumĩte mũsyĩ wĩna ũkwati mũnini, eweta kĩthito, kwĩyumya, alimũ make, o vamwe na kũmũkĩa Ngai, nĩsyo inatumie aandĩkĩthya marks aya ma kwendeesya. Derrick eweta ndoto yake nĩ kwĩyũnga na kĩmanyĩsyo kĩnene kya Nairobi kũsomea maũndũ ma engineering, na vala waumya ũkũlyo kwa andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kwona ndoto yake nĩyĩanĩa. Na ĩndĩ nĩ maũvoo twĩ tũnombanĩw'a nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo mũndũĩ Ben Mũsaũ, na nĩkwatya nĩmaũvikĩa ũndũ vaĩlĩte. Tũisonga na mbee, minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi nĩwakũlya vethĩwe na ũneenany'a wĩ mwanya kumana na syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyala na ila syendee kũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo kũũya Ilovi, Muturi nĩwoonanisye kũema kũanĩwa kwake kumana na kwongeleka kwa syĩko ii na ũndũ makundi ma ũsesei methĩĩtwe mateũthĩnĩkĩa. Mwakanĩ mũvĩtu, no amũika ana matekiwe nyala na ĩtina mesa kũlekw'a kumana na wasya wa mwene nthĩ kũmatetea. One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings of Kenyans, and we vowed that we would never, under our watch, condone or allow such. We stated this time and time again in the lead up to the last general election. I have personally suffered as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. Despite making several requests, I was unable to trace my son and I made demands to all the levels of the security apparatus of the country. Now, more than 6 months later, after that ordeal and the release of my son by unknown forces, he has not been charged with any offense, and the government at all levels has not been able to give me any explanation or reasons as to his abduction by hooded armed gangsters. The security sector has said that they are not involved in the abductions, but interestingly, they have failed to stop them, as they are happening in full public glare. The president has equally said that he would want to see the abductions end. Kenyans want to know how many of our youths have been taken in since the abduction started, How many have been released? How many are still being held? And where it is that they are being held? I'm not aware of any forces that have been formed to abduct Kenyans, because that would be an illegality. And government cannot, I mean, government cannot be the one abducting its people. It is for that reason that I think we need to discuss it openly. Saa 4 syatiele ndatĩka 20, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Osa mũvea wĩ mwanya nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nake Sharon Ndinda. Tũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũikwendea kũsyaĩĩsya kũseo.